À Maurice, le coût de la vie devient de plus en plus difficile à supporter pour de nombreuses familles. Entre la hausse des prix dans les supermarchés et les récentes augmentations liées à l'électricité, plusieurs ménages peinent à joindre les deux bouts, en particulier ceux vivant avec le salaire minimum. Pour mieux comprendre cette réalité, nous avons recueilli le témoignage de Laurie Lachini-Gadou, auteure d'une vidéo récemment devenue virale sur les réseaux sociaux. Elle y évoque les difficultés quotidiennes auxquelles sont confrontées de nombreuses familles pour subvenir à leurs besoins essentiels. Dans sa vidéo, Laurie Lachini-Gadou affirme s'exprimer au nom de nombreuses familles vivant avec le salaire minimum à Maurice. Elle explique qu'il devient extrêmement difficile de faire face aux dépenses quotidiennes avec le niveau actuel des revenus compte tenu de la hausse constante du coût de la vie. Selon elle, même un salaire de 30 000 roupies à 40 000 roupies ne suffirait plus à couvrir convenablement les besoins essentiels d'un foyer. Elle estime ainsi que le salaire minimum devrait être revu à la hausse afin de permettre aux Mauriciens de vivre dans des conditions décentes. Kan to get bann depans, kan to get komie to bizin depanse aster dan sipermarse, mo depans pou mwa, li pa pou ase, mem si mo dir zot si mo pou gagn enn lapey 30, 40 mil. Sirtou kan to ena enn lwaye pou to peye. E la, tann dir elektrisite inn ogmante, li pa ase. 30, 35 mil, 40, li pa ase. Mo pa pe dir ki lapey minimal bizin vinn 1 milion par mwa, me a enn pri kot nou kout lavi, nou pe kapav permet nou tir nou rasion dan sipermarse. E menn enn lavi normal pou zot. Menn enn lavi normal, enn lavi korek. Elle explique qu'il devient même difficile d'offrir des loisirs à ses enfants, car après avoir payé toutes les dépenses essentielles, il ne lui reste plus rien. Mo ena enn zanfan, mo pa bizin defwa fer zanfan la sorti dekouvrir so pei, so rasinn, so kiltir. Me kouma mo fer sa? Ar riye? Ar koze? Mo pena loto, mwa. Mo pena loto, mo pena taxi ki travay ar mwa, mo pena sofer, mo pena tousala, mwa. Me mo pa bizin pey mo bis. La, li pankor koumans peye, me o moman ki li koumans peye, ki arive? Mo ena enn zanfan, mo bizin fer li sorti. Mo bizin al kit li lekol premierman. Kouma mo fer sa? Eski zot poz zot lakestion? To bizin enn kas dan to pos antan ki enn mama. En tant ki zenn adilt, mo pe soufer, déclare-t-elle. Parfwa, bizin pran enn sel repa. Elle lance également un appel au gouvernement. Li pa fasil e se zis zot ki kapav sanz kiksoz. Me selman, mo ti pou anvi, si minis finans kapav tann mwa, parski se zis zot ki ena le pouvwar pou sanz kiksoz. Non, pa pe kapav viv. Parski bizin dir ki trwa kar dimoun dan Moris pe soufer dan silans. Face à la flambée du coût de la vie, ce témoignage relance une nouvelle fois le débat sur le pouvoir d'achat et les difficultés croissantes des familles mauriciennes. Entre sacrifices quotidiens et appels à des mesures concrètes, de plus en plus de voix s'élèvent pour réclamer une amélioration des conditions de vie des ménages les plus vulnérables.